Bonjour tout le monde. Alors ici nous allons voir comment fabriquer une cuillère à sirop pour la toux, on va dire. Ça y ressort très fort. Donc ici nous avons un truc qui est rectangulaire. La cuillère est de forme ovale et non cylindrique. Pour compliquer un petit peu les choses, mais vous allez voir qu'en fait c'est très simple. Allez, on y va tout de suite. On va créer un sketch ici sur le plan, sur le sol. On va créer une ellipse. Voilà, on va dire 50 sur 80. Ok. Moi j'aime bien les grands formats. Hein. Voilà, j'ai une grande gueule, il me faut une grande cuillère pour le sirop. D 50, voilà. On va faire un offset de cette partie d'ellipse. On va faire moins 2 mm, comme c'est une grande cuillère, il faut une bonne épaisseur. Voilà. On va créer les bordures. On va dire qu'on veut 60 mm. Ok. Alors on va continuer avec des lignes. Comme ça et comme ça. Voilà. Et on va refaire une ici. Voilà, comme ça on est complet. Des dimensions, hop, on met 2 mm ici aussi. Voilà, mon sketch est tout noir. Maintenant ce qu'on va faire, on va se mettre en 3D sketch. Et on va venir tracer une ligne. On va pivoter un petit peu comme ceci. Et on va cliquer sur le plan ici. On va tracer une ligne à partir du point central. On va dire qu'on veut 20 mm. Ok. Nous avons un premier point. Et nous allons rajouter un point sur cette ligne. Ici. Voilà. On va faire Escape. D pour dimension. De là à là, je veux 2 mm. Comme ceci. Escape. Cette ligne-là, je n'ai pas besoin qu'elle soit entière, donc je la veux en construction. X pour la mettre en construction. Finish sketch. J'ai terminé mon sketch. Voilà. Alors, ce qu'on va faire, c'est qu'on va faire une extrusion. Donc E pour extrude, ou bien l'icône qui est ici. On va sélectionner toutes les parties. Comme ceci. Et on va faire moins 2 mm. On va descendre vers le bas. On fait OK. On fait réapparaître le sketch. D'accord. On va utiliser l'outil Loft. On va sélectionner les deux parties ici au-dessus. Plus le point qu'on a dessiné, qu'on a mis en bas. Alors on va se mettre ici en point tangent. Et on va faire joint plutôt que cut. Voilà. Et on fait OK. On recommence l'opération. Loft. Cette fois-ci, on ne sélectionne que la partie centrale de l'ellipse jusqu'au deuxième point qu'on a mis au-dessus. On refait aussi point tangent. Là, on reste en cut et on fait OK. Maintenant, je vais faire la petite poignée. Je sélectionne E pour extrude. Je dis que je veux démarrer à partir de là sur une distance de moins 10 mm. Voilà. Je peux cacher mon sketch, je n'en ai plus besoin. L'objet est terminé. La cuillère est formée. Voilà. Vous avez vu, c'est très simple. Allez, à vous de jouer. À bientôt.